Salut zot tou, nou chaîne YouTube Broston an kolaborasion avek Zepis Kouraija prezant zot enn reset aloo paratha bien fasil an kreol morisien. Pou anviron wit paratha, nou pou servi 3 kap lafarinn ki anviron 360 gram, trwa pomdeter mwayin ki anviron 400 gram, fromaz cheddar rape ki opsionel, trwa gro kouyer diber, de ti kouyer lapoud dile, kotomili e lamant ase, enn ti kouyer garam masala Kouraija, demi ti kouyer safran Kouraija, disel e delwil. Pou koumanse, lav pomdeter e koup li an de. Met li dan enn tempo e azout delo pou kouver pomdeter la. Azout enn ti kouyer disel e met li bwi lor gro dife pandan 15 minit ou kat soufle, ziska ki li bien bwi, depandan zot pomdeter. Kan pomdeter inn bwi, eplis li e answit ekraz li. Azout enn ti kouyer garam masala Kouraija, demi ti kouyer safran an poud Kouraija, demi ti kouyer disel, kotomili e lamant ase, fromaz cheddar rape ki opsionel. Melanz tou bien. Zot kapav osi azout piman ver koupe finnman si zot prefere. Answit, dan enn bol, taminn 3 kap lafarinn e azout de ti kouyer disel. Azout de ti kouyer lapoud dile, trwa gro kouyer diber e melanz li. Azout anviron 1 kap delo tied e melanz tou pou fer enn lapat. Answit, diviz lapat an wit e fer bann boul. Aplati boul la dan zot lame e met de gro kouyer pomdeter omilie. Answit, referm li kouma pe montre dan video. Farinn enn sirfas plat e answit belo bann boul la. Sof enn tawa ou pwalon lor dife mwayin. Kwi bann paratha an azoutan enn tipe delwil sak kote. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kouraija. Kouraija, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kouraija, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kouraija, le goût authentique de l'Inde. Nou espere ki zot inn apresie sa ti video bien sinp la. Nou swet zot tou enn Ramadan Mubarak. Mersi e a la prosenn.